Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di pangaradiota, di jamita, di pertangyangan, songoni jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Di video na yang patolason nami tu hita pikiran nami, anggiat boy mangurupi manang pamorahok kita di nama ngarade, di Jamita tu hari Minggu tanggal 10 sia Mei 2024 ima pesta perningotan pesta perjulu di hasasaur niton di Parbadia. Jala turpukta di si imana tersurat di ulaon ni apostel bindu 2 ayat sada sahat ro di ayat 10 tulu. Posrohanami amanginang nungata jaha turpuhi jala hami pe nungata kas hujaha hami andorak sohu parade hami pikiran nami di video on nunga hujaha hami jala hupa husor hami di pikiran nami omma na mungkin boi mangurupi hita amanginang. Na perjulu ganupta jaha turpuk jamita manang epistel sian buku ulaon ni apostel taingok ma digoari do buku ulaon ni apostel di bahasa Indonesia idok kisah para rasul alai ikon ingototta do dukta jaha bukui takas idaut tama anggo bukui ima taringotu ulaon niton di Parbadia marhite-hite aka apostel. Pekerjaan Roh Kudus melalui para rasul. Jadi sekali lagi yang utama bukanlah rasulnya dan aposteli alaito di Parbadia do namangula marhite-hite nasida. Jadi tergoar manang terdokma aka aposteli parhitean alai dan holan parhitean sambing. Alai parhitean niton di Parbadia mangula marhite nama melehon diri do nasida dohot namar saor dohot debata dohot Tuhan Yesus Kristus di bagasat tangiang akana olo mamuji do nasida jala akana olo matsuadahon diri. Jadi dangholan parhitean songoni rupani dipake laho patol hason warita nauli nang akabarita taringot tu Tuhan Yesus Kristus alai ala na dipelehon nasida dotong diri nasida songon nanti onahon ni Tuhan Yesus Kristus di turpuk taon taida ma digohiton di Parbadia nasida dung mian nasida di Jerusalem dung terhijat Tuhan Yesus Kristus tu banua ginjang disuruh nasida pai mahon jala ditikion digohima nasida marhite-hite haroron itu di Parbadia. Di haroron itu di Parbadia di bindu 2 di turpuk tahun dang hita mengatur hon songon dia parroniton di ala absolut manang berkuasa penuh doton di sada doi dohot Yesus Kristus sada doi dohot debata laho patuduhon dirina. Jadi mulai dok pe di turpuk tahun marhite alugo idok ibana di ayat 2. Jadi masa matopu suara sian ginjang songon parangongos ni alugu nagogo mamodus gabe digohi masandok bagas hudulan nasidai jadi tarida ma di nasida sumantu dila niapi namar jilam disonggopi ma ganup nasida songonima hasasaur nito di Parbadia apala ditikii hombar turikotna laho patubuhon jala mangalihon gogo di nasida marbarita nauli. Alaidang boy dohonota songoni matoktong paroni todi tuganup na porsea dingulu si ganopari. Dak songoni. Dak tabatasi huasoni todi. Dak tabatasi huasoni debata laho patuduhon todina. Kehadirannya. Bagaimana dia menampakkan diri. Bagaimana dia hadir dalam setiap orang percaya, dalam persekutuan orang percaya. Dan bui tardok kita ikos songonoma haroron iton di idao. Alai ditikion dipake ma songonima harorona. Manopot akka sisean naung marpungui. Narap nasida say mamuji martangiang
tu debata. Napa duahon di lehon matu nasida asini roha basa-basa si lehon-lehon ima di ayat 4. Gabe goktot di parbadia manasida saluhutna jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon niton di itu nasida maka tahotsa. Berarti dohonot tama kalau bahasa roh itu bukan satu. Dan sada hatleban na pinasahat dison manang idok marhata na asing. Alai ganup do na torop jolma ditikii mangatusi ala ganup do nasida mambege hombartu bahasa manang pakuling nasida gabe dia tusi nasida. Ala ni madang tardok kita ya bahasa rohma na diguari di bahasa Indonesia ada dalam suatu formula songonoma rumusanna tarapil daong. Pitiki maragam do silehon-lehon itu nasida marhiti akapakatayon komunikasi nasida dohot torop jolma ditiki. Alai tujuan nasada do. Ima laho mamaritahon barita nauli asa gabe sude jolma mananda holong ni rohani dewata nang saur tu portibion ima tuhatta Yesus Kristus. Nang tarida doi di turpuk taon. Akka sisiani di lehot tu nasida semangat naim baru. Laho makatahon, dohot makatindakon, laho marsaor, dohot akkanatorop ditikii patol hasson barita nauli. Ima namasa di turpuk taon. Gabe taruli ma natoropi diakka naso hia dipikiri nasida, naso diboto nasida, jala ganup du nasida taruli hombartu hata manang hombartu bahasa hombartu pakatayon nasida gabe sude mangatusi gabe di bagasan lasni roha sada parpunguan na dipapungu di bagasan Yesus Kristus dipakai ma sisiani parhitean laho pasadahon akanatorop disi laho mamuji debata. Atong na berjolo si buanot tadi jamita hupikir hami amanginang di pikiran nami hita pe pakeon nito diido hita songon parhitean laho patuduhon dohot laho mangulahon dohot laho makatindakon hata ni debata barita nauli songon dia ibana tondi mamakke hita jala songon dia habu bongot na tu hita dang bui hita mamastihon ikos songon omma. Alai tarajumi do hita na porsea tardiri di bagasan Yesus Kristus nunga bongot tu hita ton di perbadia nunga rapita dohot ton di perbadia pakeon na do hita laho parhitean mangulahon akalomo ni rohani debata makatahon akahata nauli na denggan makatahon holong asa gabe di bagasan hasadaon saluhut na porsea alai dang holat parhitea kita yang dalam arti tidak melakukan apa-apa hita pe ikon pasal hotor diri do tu debata mamuji debata si partangiang manjahat ani debata pahusor-husor hatani debata jala marhitei tok tong gohan nito diido hita urupan nito dihito hita mangatusi hatai jala mamaritahon tu jorop jolma mamaritahon holong ni roha jala marhite hagogoon na rosyaton di perbadia dilehod do tu hita huaso dohot dilehod do tu hita kemampuan laho mamaritahon barita nauli hombartu akka partikian namu bauba di perdalanan ni ngolutta terlumobi di partikian sonari songon dia mahita mamaritahon barita nauli didok not only say something about Jesus but do something like Jesus dang beholak kata alai teladan ma mangula ma hombartu lomo ni rohani debata tarida ma parbuin itu didihita ima lasni roha hadah meyon anggo tantangan saya dong doi ala diturpuk tope didokdo alai mangitsahi do nadiba akadin nama gok anggur natonggi do nasida nunga biasa nunga somali berbagai tantangan dalam hidup. Ketika kita memberitakan kabar baik, itu adalah suatu hal yang biasa. Bahkan sepertinya tidak ada pemberitaan kabar baik itu yang tanpa tantangan.
Tetapi tidak ada alasan untuk menyerah, karena Roh Kudus memberi kekuatan untuk terus menyaksikan dan memberitakan kabar baik melalui hidup yang berkenan di hadapan Tuhan. Patol hasun hatani dewata. Tunggodak pe namangarehe, tunggodak pe huaso naso marlomoni roha dihita alai hinorhon ni ton di perbadia dangboy so hita ikon gabe parhitea do hita patol hasun hatani dewata. Patol hason holong ni rohani debata asa mian torop jolma di bagasan hasadaun, di bagasan holong, bahasa kasih, bahasa holong, namar siatusan di bagasan Yesus Kristus memuji ibana.